muaj luaj li lawm. Li kawg li os. Teb seb lauj no. Mus dab tsi los mus ib leeg, mus teb los mus ib leeg xwb, nkauj ntawm nkauj ntawm. Txog teb, teb fab ntej. Cov tej nplej no fab tag mus no thiab lauj. Kub dhau. Zoo phauj nrov ntaus paub nthaib. Ub, npawg, tseem txhib tag los? Es hauv nej zos no koj puas paub Nuj Nplhaib a? Tsis paub, ntau tus Nuj Nplhaib dhau. Yog li koj muab dua saib tus no. Koj hais tus Nuj Nplhaib no, tus Nuj Nplhaib caum ntxaws no kuv paub kawg mas. Koj paub, koj paub nws lub tsev nyob qhov twg mas? Nyob no puag tom qab zog tod. Li ntawd kuv tuaj txog tod lawv tias nyob tom no no kuv thiaj los noog koj. Li ntawd ces ua tsaug na. Tsis ua cas. Li ces kuv rov qab pais os. Pais koj ho tuaj. Li ntawd. Npawg, koj puas yog npawg Tooj a? Tus npawg Tooj es nrog Nuj Nplhaib caum ntxawm na. Kuv ces tseem yog Tooj kiag mas, es koj yog twg koj txawv lawm tau pom koj dua li. Kuv ces tseem yog tus nrog Nuj Nplhaib sib txeeb ntxawm, Nuj Nplhaib coj tau ntxawm rov qab os. Kuv tu siab ces kuv ces ua siab khiav mus nyob kiag nram nroog. Ces no kuv ua tsev ncaim iab na, mus nyias mus nyias ces poj laib los coob, zoo nkauj tshaj ntxawm li os. Txawb mas koj, txawb mas tag. Koj tom xyoob no koj txiav ua dab tsi? Koj paub tsawg kawg, koj nyob pem toj siab no ces lub caij no lub caij ntuj los na, tsis muaj tso kuv, tso kuv yog tsis muaj pas so kuv li. Ces kuv yeej tseem mus saib rau yog niam xyoob nram koj, thiaj los tso cov niag pas no mus so kuv no na. Cov niag pas koj tso so kuv hwb. Tsis, pas ces tso so kuv thiab las. Lwj tas no koj thiaj coj los so kuv hwb. Tsis, tej no ces nram peb ces kov kuj tom tej teb qhov yam xwb os. Tej no ntshe nyuaj tshaj plaws li. Ntawd thiab. Ces tej pas no peb tsis ua li. Ua ces tso rau hauv nab ces dej yaug tsis tau. Ces nram peb ces peb cia li muab ntaub los so, lawv ua ntaub zoo zoo no, tswv ua ntaub dawb paug tuaj ces koj thuav kiag ces so luaj xwb ho. Tsawv dhau. Tsam peb so ntaub zoo tshaj nej so pas no, tej tug pas kuam kuam pob tw to tas. Cov pas no mas ib pliag koj muab so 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 no mas muab cov ntshiv no mas tshawb qhov qhov mas mob tiag tiag. Tos ntshai dhau yog li na. Nej ko mas pem nej no, Cov pas no tau tsis siv. Hnub twg kuv tuaj kuv mam rov qab nqa ib co ntaub tuaj rau koj so. Cov ntaub no mas koj tau siv mas zoo tiag. Koj tuaj no muaj dab tsi na? Kuv tuaj no ces kuv tseem tuaj nrhiav Nuj Nplhaib. Nim no Nuj Nplhaib lub tsev zoo cas thiab Nuj Nplhaib coj Ntxawm los nyob zoo li cas. Koj tuaj nrhiav Nuj Nplhaib thiab puas yog? Tus Nuj Nplhaib thaum ntawd wb sib teeb ntawd kuv tuaj nrhiav. Nim no koj paub nws tsev nyob qhov twg? Nuj Nplhaib mas kuv paub kawg mas npawg na. Nuj Nplhaib mas kuv tus npawg zoo tshaj plaws. Tsis hnub no xyov nws puas nyob tsev lawm na. Pam dab tsi no koj paub, nws lub tsev nyob twg na koj twb tsis qhia kuv ne. Nws lub tsev mas nyob tod xwb os. Nyob tod. Hnub no nws mus teb lawm ib tsam tsaus ntuj nws mam los. Li ntawd ces nrog koj tham no ib chim ces koj ho coj kuv mus saib Nuj Nplhaib tsev thiab. Tom Nuj Nplhaib. Tau kawg mas. Koj tuaj ib hnub no ces dej thiab as. Tuaj nyaj taw tuaj yog mus nram peb caij tsheb mas haum dej taug kev, dej qab zib mas haum tsis tas li. Nej zaum no tuaj tuaj nyaj taw tuaj sab kawg tsis dej kawg li ho. Kuv mus nqa dej haus na. Li ntawd tso siab. Tej plai no, tej tuaj toj siab no tsis muaj xam nyas li lawm, ntso kawg li. Koj dej ntxhuav tas no es puas txaus haus mas? Li mas, tau haus lawm nej cov dej toj siab li, sim haus seb dej toj siab puas qab. Ua, tom luag tej cav tias dej toj siab qab no qab tiag tiag li yom. Qab tiag tiag, ces puag pem los yog. Nej ces puag pem roob los hwb, nej mus ev los hwb los. Qhav kawg mas yog li na. Qhav kawg li ntawd. Lig lig nyob tej pawg Nuj Nplhaib los, koj tus npawg Nuj Nplhaib los. Tav no nyaj los ntag. Muab koj cov ko cia wb sim mus saib. Mus cia na. Nqa cov no thiab. Nqa cov no mus cia tib npaj. Cov pas no nqa mus cia tau tshaj quav no. Nqa ne. Los. Tsis yog tom no, tom no, rau qab, qab yog tom no. Ua Nuj Nplhaib lub tsev lub no cas? Lub no xwb. Lub no mas lub twg no lub no xwb. Mus saib Nuj Nplhaib txog los. Nuj Nplhaib, koj tsev os. Kuv twb kawg nti no ntshe tsis tau los npawg. Tam no twb lig, ntshe Nuj Nplhaib nquag dhau, Nuj Nplhaib tsis tau los tam no na. Tsis pom npawg Nuj Nplhaib los ntshe npawg Nuj Nplhaib, tus npawg Nuj Nplhaib tsis tau los tam no. Twb lig kawg thiab na. Nuj Nplhaib los na. Ib tuaj los. Tuaj. Ib tuaj los. Tuaj. Teb los lig lawm. Tsis ntev ntev kawg li. Koj yog leej twg na? Kuv ces tseem yog tus thaum ntawd es nrog koj sib txeeb Ntxawm tiag. Twb muab koj tua tuag ej puag tid sab. Thaum ntawd mas tuag lawm tiam sis kuv tuag ces ib chim ces poj ntxoog rov qab coj kuv ciaj. Kuv chim siab dhau ces txawm ntxeev siab rau kuv ces kuv mus siab khiav rov qab mus puag nram nroog. Ua li, los tsev, los tsev, los tsev tso. Sab dhau lawm. Tsis thaum kuv muab nej caum caum, nej mus nej khiav tas ntawd, nej mus nyob li cas na? Thaum koj muab peb caum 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 mus tsis qab tsuas koj rov tuaj coj tau Ntxawm peb tuag tag ntawd ces ib chim ces peb ob tug me nyuam poj ntxoog los tsa peb ciaj. Ob tug me nyuam poj ntxoog kuv twb muab tua tuag tau poj ntxoog thiab ne. Nkawd txoj yaj thaum ntawd nkawd khiav os, koj tsis pom os. Ntshai kawg, nkawd twb pom koj ua ntej no tiam sis koj tsis pom nkawd no. Ces peb tsis khiav ces koj muab peb tua tuag tas ntawd nkawd los tsa tau peb ces peb chim siab ces Zoo siab mus nyob nram nroog li thiab. No ces peb ces muaj muaj, peb ces qaij ces tsis muaj noj li, tsis noj mij noj fawm noj fej tej no ces noj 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 ces nim no ces yeej tsis xav txog dab tsi. Nram nroog kuj laib coob coob. Noj npus fej os, npus fej yog dab tsi na? Fej ces cov npus fej qab qab na ho. Yog sim neej no ces leej twg tsis tau noj npus fej ces tu siab nrho li na ho. Koj tau siab ces koj kuj nrog kuv mus. Tuaj no ces tseem xav hais tias tuaj tos npawg Tooj neb nrog kuv mus noj fawm nram nroog, nrog kuv nyob nram nroog no. Nyob pem toj siab no ua neej kho siab khuav no xwb ces mus los mus tiag. Kuv tsis mus. Cas tsis mus? Kuv mas kuv thiab kuv tus Maiv Kab tseem sib hlub os, kuv tsis kam koj mus. Mus mas npawg Tooj. Tsis mus. Pais ho, npawg Nuj Nplhaib twb pais nyob pem no txom nyem. Npus fej qab qab li os. Hnov npawg tsov no tham kuv twb nqhis na. Tsis mus. Nram nroog mas muaj muaj ntsis tsheb no, peb lawv tham tsheb loj coob coob. Tsis mus, txaus ntshai. Koj tseem ntshai tsheb loj tsheb loj, lawv mus lawv yuav mus yug na. Hnub yog hais tias npawg Nuj Nplhaib wb mus yog Nuj Nplhaib tau zoo ces npawg Nuj Nplhaib mam los tos koj na. Li ntawd los mas, tej hnub neb mus yuav muaj tiag no ces mam los tos kuv tau kawg mas. Koj tsis mus npawg Tooj, koj tsis mus kuv mus, lwm hnub kuv rog rog plab loj koj yuav yug. Ces neb mus los tau thiaj paub na. Nyob pem toj siab no yoov tom tom tej no, mus koog ntshav yuag tas muaj phaj nyaj. Pais thaum twg? Koj tuaj tos kuv pais thaum twg? Yog koj pais ces npaj khoom ces wb pais thiab. Ces kuv npaj khoom tso li. Koj npaj khoom wb pais. Tiag na. Pais tiag tiag li tiag, koj tsis pais os? Tsis pais. Cas koj tsis pais? Kuv thiab Maiv Kab tseem sib hlub. Sib hlub los tsis hais li no ho txom nyem. Tsis mus. Yog kuv mus lawm Maiv Kab quaj. Yog li ces koj nyob twj ywm, nyob twj ywm nrog Maiv Kab nyob kom lwm hnub neb sib hlub tas neb tsis xav sib hlub ces neb sib nrauj ces nyias mam mus nyias ces koj mam, npawg Nuj Nplhaib mam los tos koj. Koj tsis pais tiag tiag li na npawg Tooj. Pais li, ua ib siab tsis mus li. Koj tsis pais ces npawg Nuj Nplhaib wb pais tiag li lawm. Neb mus neb, tsis mus. Maj tau ces koj nyob na. Nuj Nplhaib na, wb pais na ho. Koj mus no mas hnub koj los mas nqa ib qho kuv noj thiab os. Npawg Tooj, koj tsis mus koj mam nyob na. Koj mus hais rau nkauj ntxawm hais tias kuv mus noj fawm nram nroog no na. Ntxawm tau kawg no mas, koj mus hnub koj los nqa ib qho tus sij kuv haus thiab os. Koj mus hais rau nkauj ntxawm hais tias nkauj ntxawm tsis hlub kuv ces kuv nrog tsov mus nram nroog noj fawm, noj npus fej. Nuj Nplhaib lub tsev thiab. Pais, nyob zoo koj na. Mus hnub neb mam los. Bye bye. Teb tas yus. Tuaj nram nroog, tuaj deb mus no na. Tuaj deb mus no tiag, nyaj tau tuaj sab sab kuv tuaj tej no kuv ntshai ntshai thiab. Tuaj deb mus no ces tsis mus. Tau yuav txog, yuav txog, kev loj nyob tod. Tau, no yuav txog kev loj, txog kev loj lawm ces hloov koj cov khaub ncaws Hmoob no tsam li mus nram nroog lawv ceeb thiab tag muag. Khaub ncaws hwj mam ua. Tau tsho yog, puas yog tsho? Yog, muab lub tsho. Ces koj nyob no kuv hnav khaub ncaws tso na. Qhov no pem laj laj nyaj taw thiab ces tos kuv hu kuv tus lub noob tuaj, tej sib tuaj tos wb. Lub noob, koj muaj lub noob thiab? Ob tug ntawd nrog kuv. Yog. Lub koj puas hais npuv fej? Tsis yog, xov tooj, xov tooj. Koj tsis ntim npuv fej tuaj wb noj los? Kuv mam coj koj mus noj mus txog. Lauj, coj neb ob tug noj nuj, coj tsheb tuaj tos Nuj Nplhaib wb, kuv coj Nuj Nplhaib los txog tom ntug kev no. Li ntawd maj tuaj. Nuj Nplhaib yawg loj, xyov tiag nyob qhov twg tiag, Nuj Nplhaib yawg loj nkawd na. Ces nram nroog mus room ya cuag no na. Mus room, ntog los. Tsis yog tej ntawd tsheb na, koj ruam tshaj. Puas tom? Ua, tom dab tsi na, tej no ces tsheb lub ntawd ces lub kuv hais kom kuv ob tug qhev coj tuaj tos koj no tsheb npaum dev no ntag. Ua, yawg loj los tau hov. Los tau, los tau, los tau. Yawg hlob tau los lawm. Ua, los los, coj noj fawm, coj fawm noj. Coj tau Nuj Nplhaib los ces cav peb paib. Tau luag. Ntshai, tej no ces khoom kav xab maim. Mus cas no? Pem tsiaj ces nrov nrov toog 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 ces pais no. Los los los. Nrov no, nrov no peb pais no. Mus cas no? Nrov